Mae'r prosiect Multiply yn helpu unigolion o draws Gogledd Cymru I gwella eu sgiliau rhifedd. I fod yn gymwys ar gyfer y cyllid Prosiect Multiply, rhaid I chi bod dros 19 mlynedd oed. Mae rhaid I chi byw yn siroedd Môn, Gwynedd, Conwy neu Ddinbych. Rhai'r cyrsiau da ni'n mynd I fod yn cynnig ydy pethau fel helpu'ch plant gyda gwaith cartre mathemateg, bod hynna yn oed uwchradd neu cynradd, celf, garddio, coginio a'r gyllideb a llawer o bethau eraill sy'n cael ei adio dros y flwyddyn. Bydd y cyrsiau'n cymryd lle dros y 4 sir, yma ar safleoedd y coleg neu allan yn y gymuned. Be sy'n neud ni chydig bach yn fwy wahanol, mae'n cyrsiau ni lot fwy hyblyg, fydwn ni gynnig dysgu gyda'r nos, dysgu un I un neu mewn grŵp. Mae'n cyrsiau ni chydig bach fwy hwylus neu bysach chi'n disgwyl I weld yn y coleg ella fel arfer. Ac os gynnwch chi gwrs penodol, da ni ddim yn gynnig, rhowch alwad I ni ac ella fydwn ni helpu. I chi glywed mwy amdano ni, fyddwn ni yn dod I fyny ar y gwefannau cymdeithasol, megis ar gwefannau coleg neu allan yn gwahanol siroedd yn efo'r cynghorau. Fedrwch chi hefyd reid ni fewn ar Google, GLLM Multiply, a ddo ni fyny fanna efo'r hestwr o'r cyrsiau sydd ar gael a mwy o wybodaeth a ffurflen gais I chi ddod yn syth ato ni a fyna hefyd rhif ffôn.